Hingke bahai tangbai khajani marate ke jing sangkha khayonar ba jotana kaham korangna tangna hanai hingke tinini ob video ka kaisa boot hai ke ba kaya nuk jamani abong kha Assam Agartala rutono klayo belai khina borok tini bokha kara khai nai tangmani bagai borok tini video rok khai tubukha abo belai khina kirima singja tamne hingke amhai hor kuthuk rogo malai khangke belai khina kirima singja hingke khajani marate ke jing tangai tabuk jaga jaga o amhai real rok khai nukjagai tong movie hai ke ba film roni hai ke abo tamong kha abo kono phana mungsapano sabai manliya jaga jaga o tabuk moti khina nukjagai tongo faiding ke tabuk jung nailega na borok tam salai tai borok tamong laikha tong mak leke ke umai ro oi orang utak sudah usul ya tong usul nagra nagra usul kita orang di sana mulai kirim mesin suku hingke khajani marate ke jing songnara kaham kena nugoi tei khnawai man khana borok tamo salaika tei tamong laika borok bok kirijagena tongkha abo tamongoi amhai rok kalaikha hingke khajani marate ke jing song video trini bagai amsungna haina hemalai phinai bai katal abdeni bising tui tei nara ba jotana kaham korangna tongdi